Zbliżamy się do najbardziej wyczekanego przez wszystkich okresu świąt Bożego Narodzenia. W tym roku będą one nad wyraz wyjątkowe, jednak wierzę, że uczynimy wszystko, by jak najmniej różniły się one od tych wcześniejszych. Dlatego w tym pełnym miłości i ciepła czasie wszystkim osobom, a przede wszystkim tym starszym, dla których ostatni okres jest wyjątkowo trudny i niejednokrotnie będą one musiały te święta spędzać same, wraz z koleżankami w imieniu wszystkich członków Koła Naukowego Pielęgniarstwa pragniemy złożyć najszczersze życzenia. Byście zapomnieli o wszystkich złych chwilach, które Was ostatnio spotkały. Niech ten okres okaże się czasem zadumy i przemyśleń. Życzymy Wam dużo spokoju, bo w ostatnim czasie jest on podstawą naszego funkcjonowania, miłości, gdyż to jedna z rzeczy, które nas dodatkowo uskrzydlają. Wiele ciepła i czasu spędzonego w gronie rodzinnym. Niech ta moc wigilijnego wieczoru przyniesie Wam spokój i szczęście. Życzymy Wam, by spełniły się wszystkie Wasze życzenia, nawet te najmniejsze. Dla wszystkich łasuchów życzymy niezapomnianego smaku świątecznych przysmaków. A w nadchodzącym roku pragniemy życzyć Wam, by był on przede wszystkim lepszy od poprzedniego. Aby szczęście i pomyślność nigdy Was nie opuszczały. By był on przepełniony zdrowiem i ciepłem. Zadbajmy o to. I pamiętajcie, cokolwiek by się nie działo, nie jesteście sami. My zawsze będziemy o Was pamiętać. Wesołych świąt! Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionej. Dziś znacz więc Bóg, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło. Przyszła miłość, maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo śni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo śni dla tej miłości maleńkiej. Kochani, życzę Wam spokojnych, radosnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Żeby wszystko było tak jak zazwyczaj, pomimo tego, że siedzimy przy mniejszym gronie przy stole. Żebyśmy byli szczęśliwi, radośni. Pamiętajcie, że radość zmienia wszystko. Wesołych świąt!